Husi fulan Janeiru to'o mai ohin loron, Provedoria Direitu Umanu no Justisa, PDHJ, simu keixa ba kazu violasaun direitu umanu hamutuk 200. Tersa-feira ne'e iha Soya Room Timor Plaza, Provedór Virgílio da Silva Guterres hateten, keixa ne'ebé tama iha PDHJ husi Janeiru mai to'o ohin hamutuk kuaze 200. Portantu, PDHJ nia servisu primeiru maka halo investigasaun ba kazu hirak ne'ebé tama mai, no sira mós halo referénsia ba entidades relevante hodi halo investigasaun ba kazu hirak ne'ebé iha. No PDHJ halo analiza, hafoin ne'e hamosu rekomendasaun hodi haruka fali ba entidade relevante sira, karik husi parte balun mak la halo tuir, maka PDHJ sei hato'o ba iha Parlamentu Nasionál. Atu sura hamutuk númeru ezatamente, 190 e tal, besik 200 queixas ne'ebé mak tama husi Janeiru mai to'o agora. I kazu iha, ami halo update iha pájina, kona-ba hira maka violasaun ba boa governasaun nian, hira mak kona-ba direitus umanus. Ami update, ne'ebé númeru jerál ne'ebé ami simu besik 200. 198, númeru ezatu, mais ou menus ida-ne'e ami simu. Ida-ne'e tanba fulan Novembru nian ho Dezembru nian ami seidauk. To'o inísiu Novembru ne'e mak. Provedór nia servisu mak primeiru investigasaun ba kazu sira ne'ebé ke mai, se ami deside presiza investigasaun, investiga. Balun ami halo referénsia ba entidade relevante atu investiga, se la'ós kompeténsia provedór nian, se kazu ne'e relasiona ho osan korrupsaun nian, entaun ami haruka ba KAK. Se kazu ne'e disputa kona-ba rai nian, mak mosu problema, ami haruka ba Komisaun Terras Propriedades nian, rezolve. Ou kazu balun ne'ebé ke dala ruma iha nivel ne'e institusionál hanesan iha funsaun públika nian, dala ruma. Mas em geral, kazu sira ne'ebé mak investiga, ami monitoriza, mai halo análize i depois ikus mai hamosu rekomendasaun. I rekomendasaun ne'e ami haruka ba entidade relevante ne'ebé ke tuir regras ami-nian, ami bolu respondente. Se, por ezemplu, kazu hanesan eviksaun nian, ministériu ne'ebé ke responsabiliza kan estatál. Entaun, ami rekomendasaun haruka ba estatál. Se kazu ai-moruk nian, haruka ba nasaun. I depois ami tuir, ami monitoriza entidade sira respondente, sira halo tuir ka lae, halo tuir rekomendasaun ne'e ka lae. Halo tuir hotu ka, halo tuir hotu. Másimu ne'ebé ke ami bele halo kuandu sira la halo tuir ne'e mak ami relata ba Parlamentu Nasionál. Ida-ne'e mak ami, Provedór Direitus Umanus la iha podér judisiál. Atu sansaun ne'e. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.